こんばんは、お時間になりましたので、本日の、雫穿大学のダイアログ対話シリーズを始めたいと思います。今日は、ウクライナの、ストークファミリースクールというフリースクールで、もう20年以上、スタッフをされている、リリアさんに、対談に、ご参加いただいて、お話を、伺います。リリアさんが所属しておられるストークファミリースクールは、まだソ連の時代だった時代、ペレストロイカの時代に初めて私立の学校がソ連でできるわけですが、その一つになって、ずっとその子どもに寄り添う、日本的に言うとフリースクールでしょうかね、を続けていらっしゃいます。で、いらっしゃるヴィニツァという町ですが、キーウから南西に200キロほど離れたところにあります。では始めたいと思います。So now, Lilia, would you introduce Stock Family School and yourself? Okay, yes. I'm a teacher at the Stork Family School. I'm a teacher of English. And I'm a parent because two of my sons, they are students. One is graduating this year and the other one is in the 5th grade. He is 11 years old now. And I've been teaching there since 1998. So it's more than 20 years. It's 24 years. May I translate? May I translate? Yes, thank you. まずリリアさんとストークファミリースクールについてのご紹介をお願いしましたが、まずリリアさんですが、ストークファミリースクールでスタッフをもう20年以上されてるんですね。98年から。で、スタッフであり、また親でもあると。2人のお子さんがいらっしゃって、2人ともストークファミリースクールに通ってらっしゃるんですね。で、上のお子さんはもうじき卒業、今年卒業学年なんですね。もう1人は11歳で5年生だそうです。で、これはおっしゃったことではないんですが、私、リリアさんに1998年にリリアさんにお会いをして、それ以来、ずっと長いお付き合いをさせていただいています。So, please go on. Our school was founded in 1990 and was officially registered in 1991. And that was the year when Ukraine became an independent country, and even the date is the same.そのストークファミリースクールは1990年に始まってるんですが、91年に正式に登録をされ、その年というのはウクライナが独立した年という同じ年になります。Our school was the first private and alternative school in Ukraine. And one of the couple, maybe the second or the third one in the former Soviet Union. で、ストークファミリースクールは、最初の、ウクライナで最初の、私立の学校でもあり、またオルタナティブ、スクールでもあるんですね。で、ソ連の中でも、最初のいくつかの、一つであるということですね。はい。Please. It was founded by parents who studied at the same class at a regular school, whose children studied at the same class at a regular school. And when they finished primary school, they decided to organize something different. And they took their teacher, their primary teacher, and they organized the family Stork school. で、このストークファミリースクールというスクールは、親たちによって設立をされてるんですね。で、最初小学校の部門ができて、またそこからその子供と親で、子供が成長するに従って次の、部分を作るというような発展をしてきました。So in the beginning it was tiny, and then parents brought their older children, then younger children, then their friends' children, and that's how it started from the family.
and it is a family. でそして家族で親と子で始まった学校なわけですけれども、友人が参加したり、あるいはもうちょっと年齢の大きい子や小さい子が入っていって、最初は本当に小さい学校でしたけれど、徐々に大きくなってきました。And that's our main principle. We try to live as a family. We treat our children as a family, and they treat us the same way. They are not afraid of adults. They are not afraid of teachers, because we are one family. でそして、スクールの考え方としては、我々は家族なんだと。ですので、子供一人一人と接するときに、家族の子供として接するし、子供たちも、恐れないで接することができる関係であろう。一つの家族であろうということを大切にしてきました。And the main principle that was introduced by our first teacher, and that is followed by the school is first love, then teach. で、その設立者からずっと大事にしている考え方なんですけれど、まず最初に愛情を持つこと。で、その後で学びがあるというような考えを大事にしてきています。We are not totally or classic democratic school. We are alternative school. It means that we have curriculum, and in the end, our children get the document of graduating from school, the same that all the other students in state schools get. So we have to follow the curriculum, and we are inspected by inspectors, like in other schools, but we have more freedom. 私たちの学校は厳密な意味でのデモクラティックスクールではなく、オルタナティブスクールと言った方がいいです。私たちの学校は卒業する時の資格というのが、一般の学校のように正式な卒業資格が得られます。ということは、国に認められたカリキュラムに、準拠する必要があり、スクールインスペクターという学校監査制度っていうのがあるんですけれども、その監査を受ける必要もあります。ただ、一般の学校よりずっと多くの自由を持っています。But after the conference in 1992, one of the participants, David Cribble from the Science School in Great Britain, they wrote a letter in handwriting, and he said that there is no need for the Stork School to become a democratic school, classic democratic school, because democracy is the way to reach certain goals. And he can see that these goals are already reached in the Stork School without in some different ways, but it is what they want to get in their democratic schools. そして1998年にストークファミリースクールで、国際デモクラティック教育大会 IDEC というのを開催してるんですが、その時にその中心を担っておられたデイビッド・グリッブルさんという方から大会後に手書きのお手紙を頂戴したんですね。で、そのデイビッド・グリッブルさんはイギリスの方なんですが、デモクラティックスクールってことをかなり厳密にお考えになっていたんですね。で、デモクラティック、ストークファミリースクールは厳密な意味ではデモクラティックスクールではないけれども、厳密な意味でのデモクラティックスクールになる必要は、ストークファミリースクールはないんじゃないかと考えたというんですね。それはどうしたかというと、デモクラティックスクールが目指すべきゴールをもうすでに違う形でストークファミリースクールは達成しているので、その厳密な意味でのデモクラティックスクールになるということにこだわらなくていいと私は感じましたという内容だったそうです。And that's the atmosphere, because children feel at home at school, and they love teachers, they love each other, they feel safe, they feel loved, and that's the most important thing. この手紙に書いていただいたような雰囲気が、ストークファミリースクールにあると思います。子どもたちは子どもたち同士、またスタッフの方たちに愛情を持って家にいるような
とても安心していられる場所というのが、ここの雰囲気、空気だというふうに思います。Okay. I can speak for ages about the Stork School, but Yes, we can move yes. further. Yeah, thank you very much. So, everybody knows what is going on in Ukraine, more or less. And so, 24th of February was the beginning, and it was very sad thing happened in Ukraine. And would you describe the first day of this Russian invasion from your point of view? Yeah. We started getting the information, like warnings about the invasion. First, there were rumors, and they said that it would probably happen on the 25th of December, when it's Christmas, before the New Year. But it didn't. Yeah. この日は、その2月24日というのが、ロシアの軍事侵攻の初日なんですが、その日をどのように迎えたのかをお話しくださいということをお願いしました。そしたらですね、実は、もうそれ以前から噂が流れていたそうです。クリスマスの日、年末のクリスマスにもう侵攻があるのではないかというような噂が、まず2月24日以前からあったそうです。Then another date appeared, the 16th of February, and my sister was really worried about that. But I had in my head that the 23rd of February is the day of the Soviet army. So I thought if anything happened, it would happen after that. そして2月16日っていう噂も流れましたけれども、リリアさんは2月23日が危険ではないかというふうに思っていました。というのは、ソ連軍の記念日だったんですね。ですので2月23日は危険性があるんじゃないかと思っておりました。And I went to bed very late, or actually very early on the 24th of February, because it was my birthday. And I was baking a cake and baking some meats because we were going to have meeting with our relatives, with our big family. And in the morning, we woke up after having had a loud explosion. そして2月24日、24日のことなんですけれども、その前の日、23日は、非常に遅くに、眠ったんですね。と言います。厳密に言うと日をまたいでいたんですけれど、なんで遅くまで起きてたかというと、2月24日は、リエアさんのお誕生日で、その大勢家族が集まってお祝いをしてくれるので、ケーキを焼くとか、その準備をしていたんですね。でそして、朝目覚めたら、お祝いの日ですね。なんですが、大きな爆発、その爆撃の音を、朝から聞くことになってしまいました。So yeah, we were shocked, but we were kind of not expecting, but kind of warned that that could have happened. 私たちはやはり非常にショックを受けました。で、ただ、このようなことが起きるのではないかということは、どこかちょっと予感をしていたところはあったんですね。It was on the news, and we were shocked. It's like you don't know what to do. You don't know what to expect. Actually, we've been at war since 2014, but it was far away. It was in the east. And now everyone just clearly understood that it could happen right here, right now, and you just do not know when, anytime, any moment. このことはやはりとてもショックだったんですね。で、どうしていいのか、そしてこれからどうなるのかということが、やはり考えられない、わからないと思いました。で、確かに過去のことを考えれば、2014年にクリミア併合という軍事的な、強制的な併合ということがありましたので、
起きても不思議ではなかったんですけれども、この場所で、自分の住んでるこの場で、その空爆がある、戦争が始まる、それがいつ終わるかわからないということは、やはりショックを受けるまでは、現実のことっていうふうには思い切れてなかったんですね。We are lucky because our house was built right after the World War II, and we have a shelter right here in the basement, and it's even with a toilet and with running water. So we do not have to go somewhere, we have just to go downstairs and we are there. 私たちの家は、幸運なことにですね、第二次世界大戦直後にできた家なんです。それはどういう意味かと言いますと、そのような時期に建てられた家には、地下にシェルターがあるんですね。で、私たちの家は地下にシェルターがありますので、空爆があるといえば、その地下のシェルターに逃げ込めば、とりあえず、助かることができると。そういう家に住んでいるし、水等も得られるんですね。で、そういう意味では恵まれているというふうに思います。So the first explosion we had on the 24th of February was very close to our city. It wasn't in our city, but it was like 20 kilometers from our city, and it was loud enough for us to hear it. With every siren, we would just go to the shelter downstairs, put on our clothes, because it was cold, February, it's cold in Ukraine. And even at night, and it was terrible, especially for my younger son, because we would wake him up, I would just put a blanket around him, put some clothes, and take him sleepy downstairs and try to make him sleep there, but it's very cold. So it was very cold. He couldn't sleep there. And it was tiring for everyone. そして最初の爆撃というのは、ビニツァ市の郊外の方でちょっと遠くてですね、20キロほど離れてるんですけど、それでも大きな音が聞こえるものだったんですね。で、それ以来、警報が鳴るんです。で、警報が鳴ると、コートを着てシェルターに避難するんですね。でも、2月ってのは非常に寒いので、そのような防寒をする必要があります。それでも寒いんですね。で、夜だってサイレンは鳴るんです。で、寝てる間にサイレンが鳴ることもあるんですが、そういう時も、11歳の下の息子さんなんかはもう本当にかわいそうだと。どうしたかというとですね、寝てるところを、起こさざるを得ないんですね。起こして、もう、毛布でくるんで、下に一緒に降りて、寝かせるんですけれど、シェルターはとても寒いですので、なかなか寝つけないんですね。We didn't have lessons at that week because we were on our vacation at school. In the end of the week, the government announced that all the schools, universities, all the educational institutions are supposed to go on a forced vacation for 2 weeks. はい。で、学校ですけれども、戦争が始まった時は、長期の休暇だったんですね。その終わりの方だったんですが、で、今度始まるというタイミングだったんですが、政府からすべての学校、大学も含めて、2週間強制的に、休校にするようにという指示がありました。So, people were shocked. And I'm happy that some psychologists, they started organizing online meetings, and especially for psychologists and for teachers. そして学校に子どもたちも行けなくなりましたから、やはりみんなショックを受けてですね、で心理学者等がどうしたらいいのかということで、研修のようなことを始めました。After such a meeting, I had enough strength to call my children, I mean, my school children, and have a meeting with them, just talk to them online and ask how they were doing, what they were doing during the attacks, just talked to them. そして、
このような状況の中で、リリエさんは、そのストークファミリースクールの子どもたちとですね、オンラインで話をする。どんな気持ちなのか、今の様子をお互いに伝え合うとかですね、いうようなことを始めました。オンラインがなぜできるのかっていうのは、コロナのことで、もともとそのような、環境が整ってたんだそうですね。I talked to my children and asked them what their biggest worries were. And I was shocked when my younger son, who was 10 at that time, said that he is afraid of not being killed at once because he doesn't want to go through pain, through a lot of pain. で、子供たちにどういうことが、心配事ですかっていうことを聞きましたが、殺されるっていうような、恐怖っていうのを、子供たちは感じているんですね。で、そのことをやはり口にして、私は非常にショックを受けました。3 months passed, and I hope he doesn't think of that anymore. And because it's safer here in Vinica than in some other places in the south and in the east. But I do remember those words. 今3ヶ月経って、すぐに下のね、息子さんなんかも殺されるっていう恐怖を感じたわけですね。で、3ヶ月を経って、そうではない、そんなような夢をもう見ないっていうことを願ってるんですけれども、状況がちょっと3ヶ月経って、ヴィニッツァは他の前線の部分に比べると落ち着いているのだという状況にはなっているんだそうです。So that was the beginning. Thank you. Everyone was scared, everyone was shocked, and mostly because you do not know what to expect and what to do. That's the very beginning. その戦争の始まりというのは、誰もが本当にショックを受け、誰もが恐怖を感じ、何が起きるのかっていうのがわからない、そういう時でした。So then, how the war affects your school? この戦争がどんなふうにストークファミリースクールに影響を与えたのかを教えてください。We started talking to our children during those 2 weeks when we had those forced vacations, and I found out that some of the families decided to leave. They fled to the west and abroad. Some of the families decided to stay and stayed here. But a lot of people lost their businesses, and some of them had to take children from school. Some of them just came and said, we're going to take children because we cannot pay, and we tried to make their payment less and to talk them into keeping the kids at school at least till the end of the school year, because the stress is big enough for them, and to change, to go to another school, it will make things even worse. Yeah. まず、2週間の休校期間というのがありまして、その間ともかく子どもと話す時間を持つということを努力しました。でもその間にもそれ終わってから特にですけれども、避難というのがビニッツからも始まるんですね。より西の方へ、またそこから国外へというふうに避難をする人々も出てきます。で、またここに残る人たちもいたんですけれども、多くの人たちが職を親たちが失ってしまったんですね。で、職を失った親たちは、学校に通う費用がありますから、その費用を、が払えないということで、子供を辞めさせるっていうようなお話があったんですね。
で、スタッフからは、年度の終わりまでは、お子さんにさせてあげてくださいと。その途中で変わるってことは子供に対する負担がすごく大きいので、お願いできないでしょうか。そんな会話をよくしました。And since our school is private, the main source of money is the payment of the parents for the school. And our teachers, then the different kind of bills and everything, it depends on the payment. And now it's a very hard time, and I don't know how we will live through it. We'll see in summer, because now we can see that some of the families left school and some of the families just pay less, but they stand with the school. And maybe the third, maybe less than the third of families moved abroad. So we cannot be sure about the next school year and if we will survive or not. I hope we will. And because some of the families are coming back from abroad now. Some of the teachers moved as well, but yes, it's safer abroad. But according to our law, if the father in the family is more than 18 and less than 60, he cannot leave the country. So for at least he has more than 3 and more children. Yes, if there are 3 and more children in the family, he can go with them abroad. If not, like my situation, yes, I have 2 children, and I have a choice to take my children and go abroad, but without my husband, without their father. We decided to stay here together as a family. It's, I hope, safe enough. Maybe if the situation gets worse than it is now, we will be forced to leave. I don't know, but I hope not. 非常に大変な状況があります。ストークファミリースクールは、そのオルタナティブスクールで独自の自由を持っているところですので、その国のお金で運営されてるんじゃないんですね。学費で主に、予算が成り立ってます。で、夏が年度の変わり目ですので、学校を維持できるかどうかということが、不確かな状況にあります。で、やはり年度の境で学年が終わったら、じゃあ、辞めさせようっていうふうに、職を失った親たちの中には考える人たちがいますし、またこの後も戦争の見通しが立ちませんから、国外に出る人たちもあり得ます。最近はその帰国する人たちも出てきているので、大丈夫かもしれませんけれども、何とも言えないです。で、状況がひどくなれば、やはり国外へということを、リリアさんたちも私たちも考えざるを得ないかもしれないっていうんですね。で、今は法律があって、18歳から60歳の男性は国外に出られません。で、またその3人以上の子供があればという条件あるそうですけれども、リリアさんの家庭はお子さんお二人です。で、18歳から60歳の男性は国外出られないということがあって、そうすると、お連れ合い、夫の方と、それからお父さんが家族にいますから、今のままだと、その女性、リリアさんとお子さんしか国外に出られないんですね。ですので、こういう状況なので、家族バラバラではなく、ビニッツァにいるということを選んでるんだそうです。ただ、この今の戦争状況がどうなるのか、もっとひどくなってしまう可能性も否定できないわけなんですね。ので、今願っているのはここにいられるということを願っています。So the payment, yes. Then some of our men teachers, they went to the army. Like physics teacher and maths teacher. The other thing is that when
that's the effects on our school. Yes, the small one when during the shelling, the missile fell not far from the school, and we lost 8 windows. Yeah, and but I think, like in comparison with some other stuff, it's not very terrible, because the parents came the next day, and with our Igor, the director of the headmaster of our school, and some of the parents, grandparents came, and they just nailed the windows with some material, so it's okay now. What else? I think that the biggest thing is that we cannot gather together, because it's the nature of our school. We love having meetings, we love spending time together, and now we cannot do it at school because we do not have a real shelter at school. And if we hear the air raid siren, where to go? So sometimes we gather at school, but very small groups, like 5, 7. We teachers, of course, come to school. That's okay, but we cannot spend much time with our children, and our children miss it, and we miss it. See. 他にもですね、まだ大変なことがあって、やはり、スタッフ、先生の中にも男性がもちろんいるわけで、徴兵されている先生たちもいます。物理の教師、数学の教師等ですね。で、またその空襲が、この間もあったわけですけれども、他に比べれば非常に被害が少ないというんですけれども、やはり、窓が8つ、壊れてしまって、で、壊れた後に、親の人たちが、来て直してくれたりってことはあったんですが、そんなようなやはり影響っていうのは出てるんですね。で、私たちにとって一番、辛いことは、子供たちと一緒にいられないことなんですね。ストークファミリースクールはシェルターが建物として付属している建物ではありませんので、その空襲警報が鳴ったらすぐに避難しなければいけないんですが、そういうことができないために、集まるってことが許されてないんですね。で、短い時間、5人から7人ぐらいの子供が来ることは短時間なら認められてるんですけれども、私たちのスクールの性質上、やはり一緒にいてお互いを大切にし合う、そういう文化のあるスクールなので、一緒にいられないということが、子どもたちにとっても、またスタッフにとっても辛いことです。Yeah, thank you. Yeah. And children miss each other. Those, but probably, okay, they miss communication. So that's also how the war affected our school. And we miss each other as well. やはり子どもたち同士でコミュニケーションができないということは非常に辛い、そのことを恋しがっている。もちろんスタッフも同じです。So already 3 months has passed. So you already explained about the children, but so would you tell us so children of Stock Family School explain how they explain this war? They are different. Some of them got very scared, and we have to talk to them. It's hard to teach us to, knowing what's going on, smile and stay calm and say jokes with kids. And even when sometimes you would do something in a different way, but you have to support them and help them. Some of the kids moved abroad, and in the beginning, it was like those who stayed, they would run to the shelters and woke up to the sirens, and the others who are abroad would show pictures of the sea, the
trees, the palms, the parrots, whatever. And it's hard for the kids. Now, those who are abroad, they want to come back home. They miss their home. They miss their daddies. They miss their friends. They miss their school. And it's hard for them. They envy those who stayed. You see, now it's different. Okay. Yeah. そう、子供たち、もちろん子供によって子供の個性によって経験の仕方は違います。ただ、非常にやはり戦争を恐れるっていう子供たちがいまして、だからスタッフはその子供一人一人に違う形で寄り添いながら、その不安、恐れを和らげるっていうことを努力しました。笑いながら、話しかけたり、今はですね、ストックファミリースクールの子供の様子を聞いてるんですね。で、その不安を非常に強く持っている子たちには、笑いながらお話をしたりとか、時には冗談を言ったりとか、不安を和らげるってことを努力したりしました。でそして、戦争が進む中で海外へ出ていく子どもたちがいる。残る子どもたちがいる。で、その出てった子どもたちが行った先のこの海の写真とか、なんとかの写真とかを見せてくれるんですけれども、それは残ってる子どもたちからすると結構しんどいんですね。ところが時間が経つ中で、海外に出た子どもたちはお父さんと会えない。で、それが辛い。会いたい。で、残ってる友達とやはり会いたい。で、町に、自分のふるさとにまたその景色を見たい。だから海外に行ってる子どもたちが今度は辛くなってきてる。そんなような状況があります。Our art and music teacher, they work in a special place, and it is a shelter, so it is safe. So sometimes our kids, we just gather them there to dance, to play some music, to do something with their hands, and just to spend time together, because that's what they need and that's what they miss. それでですね、私たちのアートやミュージックのスタッフがいるんですけれども、そのスタッフと子どもたちで、地下のシェルターみたいなところが大きくはない、小さい、そんなに全員が入れるようなところじゃないんですね。その、シェルターで、一緒にダンスをしたり、音楽をちょっと一緒にやったり、お互いに触れ合うっていうようなことを、できる範囲でやっています。After 2 weeks of being on forced vacation, we started having lessons. We are teaching online at all the schools, public and our school, because it's prohibited to gather children at school. And we have lessons every day. And we try to teach them, but also to talk to them, to make some fun. And one of my students, my class, I'm a class teacher of the 9th grade. And one of them said, "Oh, I'm so happy that we started having lessons." During those 2 weeks, I tried doing something myself, but they couldn't force me, and I was reading the news constantly. And now, thanks to the lessons and thanks to the teachers, I can do some other stuff, and it's just great. で今は法律で学校で校舎の中で授業をやるってことは禁じられてるんですね。で、ストークファミリースクールでは2週間のその強制休校の後にオンラインで授業を再開しています。で、リリアさんは9年生を担当してるんですけれども、その、今は授業を再開してるわけですけど、その生徒の一人が、授業が再開して本当に良かったっていうんですね。どうしてかっていうと、そうじゃないときは常にニュースが常にこう気になって聞こえてくる。で、だから何かに集中するってことができなかったんですね。でも授業があることによって、そのニュースを常に聞き続けるってことから解放されたということだそうです。
So the children are present at the lessons. Even those who are abroad, they just join us on Zoom and they participate in the lessons. And if they do not have, of course, when they were fleeing abroad, they couldn't take any books or whatever with them. So we make pictures and send them to our Viber groups, and they use the pictures, and they are active at the lessons. They participate at the lessons, and after that, a lot of them are involved in different stuff. Like cooking, helping, the same that adults do. Children do the same. They help making masking nets. They help cooking. They some of the children participate in some organized activities like cleaning the spaces near the rivers, cleaning some spaces in the city. And now they walk, and even the cinemas work, so they can go to the cinema. But when it's a small cinema and not many people can be present at the same time, and when it's the attack, they can go to the shelter. My older son, for example, is more, how to say, he is 17, so he can go further. But the younger one, who is 11 now, if he goes somewhere with his friends, it's close to the home, and we have a rule: as soon as they hear the siren, they call me and they tell me where they are, and the younger one goes home. He goes home and he stays here. The older one knows that he has to choose the safe place and stay there. We had a lot of classes where we taught children what to do in the emergency situations, and even how to help, how to give first medical help. So such things, that's what we are also teaching them. And now they become younger kids. They got used to this situation, if it's possible to say it this way. And they have some new rules for them. They try to follow those rules. Yes, the life is different for them, but they are getting used to it. They are learning how to be flexible, how to change their routine a little bit. I see. So, いろんなことがやはりあります。最初の、頃から海外に行く人がいると言ってましたが、授業では国内の子だけじゃなくて海外の子も参加するんですね。で、そういう子はテキストとかを持っていけないっていうのがありますから、それでも参加できるようないろんな工夫をしました。その写真とか絵とかいろんなものをお互いに見せ合ったりする。で、そういう工夫もしています。で、授業の中では、そのお互いに語りかけ合う、話し合うなんていうことも大事にしてるんですね。で、またじゃあストックファミリースクールのビニッツァに残ってる、町に残ってる子たちはどういうことをしているのかというと、自分たちができることっていうのをやはりしているんですね。で、例えばマスキングネットっていうのは戦争をしていて、人とか大切なものとかが攻撃から免れるように、カムフラージュの柄のようなネットを作って、それをいろんなところに提供するとかですね、炊き出し、避難してきている方がいるので、炊き出しをするとか、それから街の中で清掃活動ですね、川とかですね、あるいは働ける場所で働く、映画館、小さな映画館があるそうで、そこで働くとかっていうこともあるそうです。で、また空襲への対応ということも教えていて、それは年齢によって、家庭によってもいろいろ違いがあるんですけれども、リリアさんの2人のお子さん、ストークファ
ミリースクールに通っていると言いましたが、上の息子さんの場合は空襲警報があったら、必ず家にどこにいるんだってことは連絡はするんですけれども、自分で安全と思う場所で身を隠す、安全を確保する。で、11歳の下の息子さんの場合は、サイレンを聞いたら、家に戻る。だから、つまり逆に言うと、家に戻れる距離しか外出できないということなんですね。で、それ以外にも、医療的な、怪我した人にどういう対応をするか、そんなようなことも子どもたちには、学んでもらっていると。で、年齢の小さい子どもたちっていうのは、こういう方がふさわしいかどうかはわからないですがと言いながら、状況にその戦争という状況にある種の、慣れを見せてるっていうふうに感じます。For older kids, I think it's a little bit harder. For the graduates, according to our tradition, we usually have a huge, what we call last school bell holiday, when the whole school gathers together and it's their last holiday. They are on the stage, the graduates, and everyone greets them and they dance the waltz, and then they have a special gift from our teachers, like teachers parade. And this year they're not going to have it the usual way, the way they were expecting it to have, and they were waiting for it for the whole year. 卒業が間近の子どもたちにとって非常に辛い年になりそうなんですね。というのは、ストークファミリースクールでは、卒業っていうのをとても心を込めて、もうその1年間、子どもたちも楽しみにしているような特別な日があるんですね。ラストベルホリデーっていうんですかね、っていう名前で、スタッフの方たちも心を込めた一人一人に贈り物があったり、本当に特別な日なんですけれども、それがこのままであったらできないだろうと。今、法律で集まれないっていうのがありますから、そのことが非常に辛いというふうに大きい子どもたちは思っています。They will still have this holiday, but it is going to be online. Every class prepares something for them, but they won't be able to come. The graduates will see it online from every class. But now the kids are gathering together in small groups and preparing something for the graduates. もちろん何もできないわけじゃないので、できることはしていて、少人数で子どもたちが集まって準備をしたりとかする。で、その卒業のそのホリデーっていうので、オンラインでそれを見せるってことはできるんですけれども、かつてのように実際に会って、同じ場で同じ時間を共有してお祝いをし合うっていうことができないのが本当に残念なんです。And the other big thing for them is uncertainty. The exams they were getting ready for, now it is changed. They still will have something, no one knows what, because we know what, but we haven't experienced it yet. It's a new form of testing, and some of the kids wanted to enter universities in Kharkiv, in Kiev, and that might happen with Kiev, but not with Kharkiv, because that city is largely destroyed. So kids, it's hard at this age to choose what to do then, because it's 17 and you have to choose your future profession. It's very hard. And in this situation, in the situation of stress and uncertainty, it's just, I think it's unbearable. I feel very sorry for them. その卒業の子どもたちにとってもう一つ非常に大変なのは不透明さなんですね。将来の不透明さ。卒業した後どうなるのであろうか。それがあまりにも
不確かなんですね。で、その大学って言っても、大学自体が、こう開けない。で、オンラインで授業をある程度やるとはいえ、どこにどう進学するのか、キーウと今言いますか、でも、大学が、破壊された部分だと、機能しないわけですね。で、そういう、その17歳っていう年齢で将来のことを考えるっていうのは、もともと大変な時期なんですけれども、それがもう本当により、不透明、不確かっていうような状況に、若者たち、子供たちは置かれています。So for all the kids, this situation is really hard. Some of them continue working and studying, and they like try to find some information and just to do their best. They study. Some of the kids, because of everything that happened, they cannot make themselves study, and you have to I call and say, okay, let's take this subject. What can you do? For example, with my kids, yes, okay, history. Can you do one work? Let me talk to the teacher, and you will talk to the teacher, and you will find out what you can do, and please do it, okay? Because the kid is in another country, his mom is here, he's there with his friend and his grandma, and he is 14 years old. It's very hard. He is like lost, you see, because children are different. Some of them they are self-disciplined, and they know what to do and how to do it, and they say, yeah, we have these circumstances right now, but I will do what I can. Some, they are like frozen. They don't know what to do. And that's where parents and teachers, we work together and try to help them, like to get out of the shell. で、この状況っていうのは本当に難しい状況なんですね。で、子供っていうのは本当一人一人違いがありますので、なんて言うんでしょう。自分で自分のやれることを見つけるのが得意な、この状況が変わる中で、ある程度得意なことを、もう本当に固まっちゃうっていうんでしょうかね。っていうようなフローズンっていう言葉で言われたんですけど、固まっちゃうような子もあるんですね。で、学びたいって言っても、それで何ができるのか、先生のところに行って、ちょっと話をしてみるとか、いろんなことが、あり得るわけですけど、それができる子はそうしている。でも、もう本当に固まるみたいにしてどうしていいのかわからないっていうふうに、なる子供もあるんですね。で、その中で、子供も親もスタッフも、それぞれができることを何とか見つけて、対応しようってしているような日々です。So for all the kids, it depends. It's a little bit harder, and especially it is hard for school leavers. I said graduates, I meant school leavers. Yes, those who are studying for the last year and they are leaving the school. I talked to one of the graduates. She has graduated from school maybe 4 years ago, and she said that what she sees, a lot of children, we have such a saying, like fall into childhood. When you start behaving like a small kid. And she sees, she can see such an effect. She sees that some of them just to get rid of the worries and everything, they just try not to think about it and not to get deep into it like a little kid. Okay. So there is such a reaction. It's not common, but it happens too. 4年前に卒業した若者と話をしたことがあるんですけれども、この戦争の
期間で、その子供帰りみたいな、こ仕草っていうか、様子を見せる子供たちっていうのも一部出てきていて、その、現状を見ない、感じないみたいにして、ちょっと年齢よりも幼いような感じの振る舞いをする子供帰りみたいな様子を示す子たちっていうのも、一部に出てきてるっていうような話をしました。Yeah, thank you. And at Stoke School, your teachers are very close to students, and many of the teachers are also parents of own children. So, yeah, so how do you experience this work? So this is the question now. その多くのストックファミリースクールでは、そのスタッフが非常に子供と近しい、また多くのスタッフの方がご自身もまた親なんですね。で、どのようにこの戦争を経験されているでしょうかというふうにお聞きしました。One of the things that really helps is that we as teachers are also close to each other. So we talk to each other, we get together when we can. That doesn't happen as often as we used to and as we would like now, because of different reasons. 実はそのストックファミリースクールでは子どもたちと子どもとスタッフが近いだけじゃなくて、スタッフ同士も距離感が近いんですね。とても関係が近いので、なるべくそのスタッフ同士でも話し合う、連絡取り合うっていうふうにしてます。その以前よりはやりにくいにしてもできる形で気持ちや考えを交換しています。So in the beginning, we also were like frozen and shocked. I can judge from my own experience when I cooked breakfast, and then there was a siren, and we went to the shelter, and we came back from the shelter and decided to have our breakfast, sat at the table, and suddenly I had a doorbell. And I was even scared. Who could that be? I went to the door and asked, who's there? And that was one of my students. She came to have a lesson. I completely forgot about lessons, about English, about everything in the beginning. And that was shock for me. And actually, that kid helped me to get out of that shock, because when she came and I was looking at her and didn't know what to say. And we started talking, and I asked her, aren't you afraid? She said, no, we put some pillows at the window and that's our room. Now we are safe. And we talked to her, and slowly but surely the situation started changing. So that was in the very beginning. これは初期の経験なんですけれども、朝、朝食を用意して食べようかというときに、警報が鳴ったので、シェルターに避難をして、家に戻ってくるっていうことがあったんですね。で、その頃っていうのは本当に戦争の始まったショックで、目が凍るような思いをしていた頃なんですけれども、シェルターから戻ってきて、じゃあ食べようかっていうときに、ドアのベルが呼び鈴が鳴ったんですね。誰が来たんだろうと思って、どなたですかって聞いたら、ストックファミリースクールの生徒だったんですね。それで、ドアを開けて、そしたら、授業ですよって言うんですね。でも戦争で本当に初期の頃で空襲警報があって、本当にその戦争のことで頭がいっぱいだったんだけれども、そうやって子供が来てくれて、で、授業だっていうことになり、戦争からなんて言うんでしょう、戦争で頭がいっぱいのところから、その普段の自分に戻る、そういうきっかけにもなった、そんなような経験です。So in the beginning, we just
we're not sure how to talk to children. And it's not in the class, it's the screen and you have children in front of you. And we were not sure because you have to feel what they feel. You cannot pretend that nothing is happening, but you're afraid of saying something and scaring them. 初めの頃はどう子どもたちと接するかというのが本当に難しかったです。というのは、戦争は始まってしまって、起きてしまっている。で、そのことが起きてない、戦争が起きてないふりはできません。だけれども、戦争の恐ろしいことっていうことを話すことは子どもを怖がらせることになるかもしれないんですね。なので、戦争は起きて進んでる、進行してる。だけれども、じゃあどういうふうに子供と何をどう話していいんだろうっていうことに本当に戸惑いました。So our first meetings, first lessons, after our first meetings with children, first lessons, we had the teachers meeting and we shared our experience and it was like, it was fine. They were talking, they were smiling. And then it became easier. And since that every week, in the beginning of the week, we have this talking hour when the class teacher gathers together with his class and just talk. The first lesson is just talking. もう本当に最初の子どもたちと授業をやった後に、スタッフのミーティングがあったんですけれども、本当にその時にはほっとしたんですね。もうそこでいろんな思いを出し合って、お互いがどんな経験したのか、どんなことを感じているのかということを出し合って、本当にほっとしました。で、子供たちが話してる、笑ってる、そういうところから、私たちは、じゃあどういうふうにしていけばいいのかっていうことを、できるようになっていったんですね。本当に話をしていく、気持ちを寄せ合っていくってことが大事だっていうふうに感じました。What helped, some other thing that helped us, all of us, we started looking for the ways we can be helpful. We are not at the front line, but we must feel that we are helping, we are doing something. So after the lessons, our teachers run and help with in some refugee shelters with cleaning, cooking. Some of the teachers had the refugee families at their homes. We also had a family from Kharkiv. Actually, there were 3 families there, but they spent a night at our place on their way abroad. And so a lot of our teachers do this stuff. はい。そして戦争が始まってどうしたらいいのかってこと本当に分からなかったわけですが、話し合いをすることによって、自分たちがどうできることを、自分たちがなすことができるのかってことなんですね。自分たちが何かできる存在でどうやったら荒れるのかということを考えました。で、そこで難民のシェルターっていうのがビニッツァにあったんですけど、そこでできること、そこのお掃除とか、炊き出しとか、それから避難してくる人たちっていうのを家で、それぞれのスタッフがですね、家で受け入れる。リリアさんのうちも、ハルコフから逃げてきた避難者の家族を、受け入れる、3家族っていうお話あったんですけども、受け入れる。で、その方たちっていうのは国外に逃げる途中だったんですね。で、その方たちを受け入れて、その国外に行くっていうまでお世話をする。そんなような自分たちができることをすることのできる存在である。そういうことを話し合いながら、それぞれスタッフたちは実践してきました。
Mhm. Teachers cook. Some of our parents have their own cafes. And of course, they started cooking for refugees and for soldiers. And our teachers just go and help peeling potatoes, doing whatever we can. There are some, okay. スタッフの中にはカフェを設けて、もちろんそのお食事を作って炊き出しをしてですね、避難者やそれから兵士たち、それからそれ以外の人たちも、にも対して食事を提供する。で、そうするともうそこにはいろんな作業があるわけですよね。じゃがいもの皮むきとかいろんな、作業があります。そういうことをするということも、やりました。Some people helped in the centers where they make food for the military, for the soldiers. They put it in jars, can them, and send them to the front line. They also helped there. I helped. Dasha and Katya organized at their school, at Freedom School. They were cooking some food. Ukrainian food and then pies for the soldiers, and I would also go there and help. で、また、それ以外に、食事を作るセンターみたいなところがあります。で、そこでは、持ち運びができるようなお食事を作る、缶詰も含めてですね、そういう持ち運びができる食事を作るセンターができていて、そこで、前線で戦っている兵隊の食料を作るっていうような活動もありますし、リリアさんは、ストークの卒業生がやっている、フリースクールで、そこ自体がもうシェルターになっているところがあるんですね。で、そこの炊き出しなんかのヘルプをして、ウクライナの伝統の食事を作ったり、パイを作ったり、そういうことも、私たちはしました。Some of our teachers go and help with sewing and with making those masking nets for our soldiers, for the tanks and everything to be covered and not to be seen by the enemies. で、またスタッフの中には、先ほどもちょっと出てきましたが、戦車とかいろいろな戦争で守らなきゃいけないものを目隠しするネットですね。それを、縫う、編むっていうことを、したスタッフもいます。Some of our teachers give lessons, music, art lessons to the refugee children, those who came and stayed in Vinnytsia like permanently. They have no place to go back. Some of them have no place to go back to because their dwelling is just destroyed. Some of them still have their homes, but it's dangerous to go back there. So they stay here, and our teachers help them to get involved into different activities and be involved in something. その他の例で言いますと、避難者の子どもたちに対していろんなアクティビティですね、音楽とかアートとか、様々な授業をするってことをしているスタッフもいます。やはり避難者の中には、戻るところがない。家が空襲等で破壊されてしまった。あるいは、家は建物としてあるけれども、住むにあまり危険な地域になってして戻れない。ということで、避難者の中には、ビニッツァに、もう住み続けるしかないっていう人たちもあるんですね。で、そういう人の子供たちに、様々なアクティビティを、提供する。そういうことをしている、スタッフたちもいます。Some of the children joined our online lessons from Kiev region, from some other regions, the refugee children. They join our online lesson, and they also study with us. で、また、避難民だけじゃなくて、避難民の子供だけじゃなくて、キーウ等の子供でも、そのストックファミリースクールのオンラインのクラスに、参加するっていうことも、しているんですね。
Mhm. My friend, she is a teacher of English, but she is also a psychologist. So she is volunteering as a psychologist with the refugees and soldiers as well. で、英語の先生の中で、ストークの、友人の英語の先生の中で、その英語だけじゃなくて心理学も収めている人で、そういう人が、子供だけじゃなくて、兵士の、カウンセリング等もしている、そんな人もいます。Mm-hmm. So for a lot of our teachers, the day looks like this. We get up, we cook breakfast, then we have lessons with the children online. Then we run and do whatever we can in different making nets, talking to people, giving lessons to the refugees, cooking, doing whatever we can, delivering some things. Who has got a car? Now we have a very hard situation with the gasoline, but still we help doing it. And then after that, we come home in the evening, cook supper, feed our family, and check some of students' works, and then try to sleep at night. So we are very busy, but this feeling that you help, it's very important. 私たちのスタッフの毎日は本当に今忙しくなってます。朝起きて、朝食を食べる。で、その後オンラインの授業があって、そしたらその後様々その教師によりますけれども、いろんな活動があるわけですね。難民の人たちの炊き出しとか、あるいはさっきのような、カモフラージュのネット編むだとか、それは人によって活動がいろいろあるわけですね。それでまた戻ってきて、また子どもたちのオンラインの授業があったり、で、また、その後、またその炊き出しと、あるいは今配達っていう車とかがある人はいろんなものの物資の配達っていうこともやるんですね。ガソリンが非常に手に入りにくくなってるんですが、これが市民が、担っている、重要な役割の一つでもあります。で、そして家に戻って、家族の世話ですね、食事を作ってということをやっていくと、本当に一日が忙しい。でも、そうやって自分にできることを自分たちができているっていうことがとても意味があるというふうに感じています。And if we do not do our voluntary work together with our children from Stock, then in our free time, we just get together with them and support them, talk to them. でそして私たちはストークファミリースクールの子どもたちと一緒にいて学ぶだけじゃなくて何かそのボランティア的な活動ができる。でその合間にできる時間があれば他の人たちとまた一緒に何かをする。そんなことを一生懸命やろうというふうにしています。We also made some new routine for us, and it helps to live through this situation. Some who are more talented, they do much more than I do, for example. Yes, they find medicine for people and for soldiers like Katya from Freedom and Dasha. They are doing just tremendous job. Helping soldiers, helping people, helping refugees, helping everyone. And our teachers are very involved in everything as well. And what helps is supporting each other, talking to each other. And we just really hope it will end soon. この中でやはり多くの教師たち、スタッフたちっていうのは、それぞれできることを、その日常を作るってことを一生懸命やってるんですね。で、カーチャとダーシャっていうフリーダムというフリースクールをやっている、素晴らしい活動をしている人たちがいますが、その人たちは、避難者や、その兵士や、助けを必要としている様々な人たちに手を差し伸べるってことを一生懸命やってますし、それぞれに自分たちのできる日常っていうのを作ることで、この困難な状況をなんとか乗り越えようというふうにしていると思います。
It's still hard because usually it's like waves, our feelings and everything. And sometimes you are distressed, and especially it's hard when it was really hard when we got to know what happened near Kiev, in all those places, about the terrible things Russian soldiers did to Ukrainians, Ukrainian children, Ukrainian women, just Ukrainians. And we still had to give lessons and to smile and support the children. So that was really hard at that time. But we understand that we have to continue to live. And we must do everything we can, where we can do it, and just hope for the best. しかし、それでもやはり困難はあるんですね。で、その波のようにやはりいいこともあれば非常に悲しいこと、しんどいこともあります。例えば、そのキーウの周辺では、地域では、そのロシア軍がウクライナ人だというだけで、殺したり、本当にひどいこと、暴力的なことをするってことを見聞きする、そんな日にも、子どもたちに対しては、ストークの子どもたちと、何か一緒にやるときには、やはり、その笑顔で子どもたちを大切にするってことが必要です。で、そういうときは本当に辛いなと感じるときもあります。でも私たちは何とかして、この日常を生きていかなければいけないというふうに感じています。Humor helps a lot. Humor helps. Humor helps a lot. Yeah, I see. We try to just make jokes, and there actually life is going on, and there are a lot of funny situations even at war. So that rises our spirit, helps us. ユーモアというのがすごく私たちを助けてくれています。戦争の生活、戦争下の生活でも、やはりなんかおかしいこと、変なことっていうのは起きるんですね。なので、そのユーモアを大事にする、そのことで随分救われるっていうふうに思います。So, in Ukraine, Ukrainian people and Russian people have a, how to say, close relationship before the war. So lots of people have relatives in Russia, or so the situation is not simple. So I've heard one story from a friend near Kiev. The person said at the beginning of the war, Putin was very bad. Putin is crazy. So she hated Putin, but not the Russian people, because many Russian people were against, and some of such Russian people were arrested by Putin's police and so on. So at the beginning, she just hated Putin, not the Russian people. But she saw lots of sad news, or so some of the friends were injured or even dead, killed. So she gradually difficult to, how say, feel like that. She started to have the kind of hatred feeling towards Russian people. So she was very shocked about such a change inside of her. So, so how do you feel about this story? So just translate. あるそのキーウの近くに住んでいる別の友人から聞いた話なんですけれども、最初戦争が始まった時にはプーチンがこの戦争を始めたんだから、私はロシアの人たちが悪いんだとは思わないと。そのロシアの人たちの中には戦争に反対してデモをして捕まった人たちもいるから、悪いのはプーチンでロシアの人じゃない
って思ってたけれども、戦争が進んでいくうちに、大勢の人がウクライナでも傷ついたり、多くの破壊や暴力が起きる。で、そうする中で、そのロシアの人に対して憎しみの感情みたいなものが出てきてしまって、そのことで、その人は、ショックを受けた。自分の中でそういう気持ちがあるっていうことが、自分としては耐えきれないっていう経験があったと。そんなようなことについてどう思われますかという質問です。I am half Russian, half Ukrainian. My father is Russian and his parents were Russian. My mom is Ukrainian. And I was brought up in a Russian-speaking family. And of course, we were speaking Russian at school. In our city, we had only 2 Ukrainian schools, and all of the rest, like 30 schools, were Russian. And I still speak Russian, but after what had happened, I started speaking more Ukrainian, and I'm trying to do it. And it's no one forces me, but that's my choice. まずリリアさんもお父さんはロシアの人なんですね。お母さんはウクライナの人です。で、そんなようなこともあって、家ではずっとロシア語を話す家なんですね。で、学校でもストックファミリースクールでもロシア語を話してきていました。で、ビニッツァにある学校の2つだけがウクライナ語でやってきたところで、あとの30っていうのは、ロシア語で授業とかも行ってきたところだったんですね。で、戦争が始まって、ロシア語をずっと喋ってたけど、最近は戦争が始まってからは、リリアさんもウクライナ語で喋るようになってきました。それは自分の意思で強制されたんではなく、自分の意思でそうするようになってきています。I have relatives in Russia and in the Crimea, and I still talk to my relatives in the Crimea. I do not talk to my relatives in Russia, but we were not close. Just met, knew each other, talked on the phone, but not very often. リリアさんはクリミア、その2014年に、ロシアに併合された半島ですね。クリミアとロシアに親戚がいます。で、そのロシアの親戚は、近い関係の親戚ではないということもありますけれども、あまり連絡を取ってなくて、クリミアに住んでいる親戚とは時々話します。In the beginning, I truly believe that every nation deserves its ruler. で、どこでも噂っていうのは流れるんだっていうふうに、私は思いますけれども、はい。So Putin hasn't just appeared from nowhere suddenly and unexpectedly. プーチンがロシアにリーダーとして出現したわけですね。It was a long process, and people in Russia could see it. And also, I understand that what is on TV is not true there, but that's what they hear all the time. で、そのプーチンが政権を取ってっていうのには、長い過程があったわけですけれども、そして今は、そのテレビでは、そのプーチンの考えがもう日常的に四六時中ずっと流され続けています。And when I talked to one of my relatives in the Crimea and I asked him about his mom, he said, my mom has a different opinion about what is going on in Ukraine. He meant that his mom was supporting Russia. クリミアにいるその親戚と話をしたんですね。で、その子供の方と話をしていたんですね。で、その親戚のお母さんどうしてますかって言ったら、このウクライナの戦争に関しては違う考えを持っていて、そのロシアの方を応援しているというんですね。
And I said, you know, that's because she's watching TV more than you do. And he answered, I do not watch TV. I know where to get information. And I think that people in Russia know where they can get true information, but that's their choice to believe what TV says. で、お母さんは情報をどこから入れて手に入れてるかというとテレビなんですね。で、お母さんはテレビをそのプーチンの、意見に基づいたそのテレビをずっと見ている。で、子供の方は、お話をした子供の方は、テレビを見ないっていうんですね。それはどうしたかっていうと、プロパガンダがずっと出るところで、情報は正しいものは取れないので、テレビじゃなく情報を得てるという話でした。So I do not think it's only Putin's fault. But in the beginning, I felt sorry for Russian soldiers who were killed here, and some of them had no idea where they were going. They were told they were going to some I would say some maneuvers, just learning or some training, yes. And then they appeared here in Ukraine at war. But that was only in the beginning until we got to know what they did. That was not Putin who raped babies and old men and women and who just killed for fun. That was not him. Those were the soldiers. こういう状況があるので、実はプーチンのせいに全てを期すことはできないのではないかと思うんですね。誰がどのようなところで出している情報なのかということを考えて情報を得るっていうことをすべきという点はやはりあるのではないかと。また、ロシア兵についても、初期の頃はどこに行って何をするのかということをちゃんと知らされてない状況でロシア兵は連れてこられていたというのがあるので、大変そのロシア兵は気の毒だったと思います。でも戦争が進行する中で、誰に対して何をしているのかというのを分かるようになってきた。その中で残虐行為をしているということは、そのプーチンの責任というふうに、もう単純に言えないのではないかとも思います。Mm-hmm. And even if you're a soldier, you must remain human. And I'm really thankful for those to those Russians who went and said that they were against the war. Some of them I know were arrested. And I also know Russians who write in public, I don't know how to live now, because what is going on is totally against my beliefs, my everything, and it's just cannot be happening. So there are such people among Russian people. And私はロシアの人たちで、反戦の活動をしてくれた人、そしてデモ等で捕まってしまった人たちがいることも知ってますが、そういう人、その反戦のご意見を明言してくださった人たちに非常に感謝をしています。But there are also Russian mothers and wives who tell their sons and husbands to those who are fighting here in Ukraine, and they tell them, kill them all and steal as much as you can and bring it home and have fun. I cannot understand that. ただ、妻たちや母の中には、ウクライナに行って、もう皆殺しにしてきなさい。で、持って帰れるものは取ってきなさいっていうようなことを言う人もいるそうで、私にはそういうことは理解できません。
Yeah, and I cannot understand when the soldier tells his mom that he is captured, yes, and she says, probably it's the way it should be. I believe our president, and he cannot be doing something wrong. He's doing the right thing. I cannot understand that. ロシア兵、その残虐なことをした、ロシア兵がいて、プーチン大統領を信じてるっていうようなことを言う。そういうことは私にはちょっと、そういうことを発言するってことは信じられないことです。So it's very hard. It is really hard because we really considered Russian people being our, if not brothers, then just close people to us, because we have the same religion, we had a lot in common, but we also didn't know a lot of things. You can say that it's not natural that a lot of people in Ukraine speak Russian. And it's strange to demand that. It's like I would go to the USA and say, I came here, you must speak Ukrainian. I won't learn your language. I won't learn English, but just you learn Ukrainian and speak to me because I came here. That's not right, I think. 本当にこのテーマというのは本当に複雑で難しいものです。で、そのロシアとウクライナっていうのは本当に宗教や文化でこう重なり合うところが大きいわけですね。で、もう本当に単純ではなくて、ウクライナに住んでるんだからウクライナ語を話しなさい。そういうようなことを強制するということも正しくないと思います。So some people who knew history better than I did, though of course we also had some how to say, my grandfather was arrested and was the enemy of the nation during the Soviet time, but then he was let out of prison, and it was political. So we also, our family, we also experienced those terrible things that happened during the Soviet time, but we still considered Russians being our support and being our friends, if not brothers, then friends. So some people were expecting what happened. Yes, I could never believe in that. If someone could tell me about it 10 years ago, I would think the person was totally crazy. そのおじいさんが、リリアさんのおじいさんが、そのソビエト時代に自民の敵っていう、その政治的な理由で逮捕されるっていうようなことがあったんですね。で、そのことも思い出す。そのロシアの人たちが、自分たちの、兄弟でなくても友人であるってことができるか、そういうことを、考えます。So, Lilia, I do not understand the last part. So, so you think Russian people can be friends of Ukrainian people? We considered them being our friends. And we could not expect some of us, yes, like me, Russian speaking, half Russian. I considered Russians being our close friends. And I could not expect that they would ever come to our land and do what they are doing here. Yeah, I see. Yeah. I could never believe in that. I would consider it being totally crazy idea. But that's what is happening. Yeah.
友人であるというふうに思ってきたのに、今何が起きているのかってことを本当に信じられない。その友人がその侵略をするっていうことがあり得るだろうか。その友人であるならばこのようなことができるのか。今起きていることっていうのがそういう意味では本当に信じられない思いなんですね。So I think through this experience, you are very, very deeply hurt by the invasion. And so this pain is very huge and deep. And I think many people must know what is happening. So many people are deeply hurt. So the invasion or the war brings such a huge pain to the people. Yes. Yeah. So we need to bring the end of the destruction as possible as sooner. And so Yes. now is the time of the ending time of this session. So to bring the peace again, what is important, you think? Important or possible to do? Mm-hmm. What do you mean? So we need to bring the peace back to Ukraine. It's definitely. And so for that purpose, what is important? What can we do? It's also like I understand that foreign professional soldiers cannot be sent here, though it's also very painful because our people die, and best of them, but I think if the whole, actually we can feel that the whole world is helping us, but we need more help. Otherwise, it's gonna be very long and a lot of Ukrainian people will die. I see. And I'm thankful for what we are getting. I mean, in military aspects, yes, and I'm thankful for such little things like we do not have gasoline, we do not have salt now because the biggest salt factory was destroyed, and we do not have even salt in the shops, and the prices for food are high, and a lot of mothers are afraid that we would have to buy less to feed ourselves. Like, of course, when I hear the stories that in Mariupol people survived because they were eating dog food and drinking water, we still have potatoes and some other stuff. We are lucky and we are happy. But if it continues for a long period, that will be much harder. So we need help now to finish it as quickly as possible. That's my opinion. And yeah. I think that just to compromise something to have peace right now, it won't work, because in a year after Russia gets more strength, they will be back. And they will try to, judging what they are saying publicly, they won't be satisfied with Ukraine only. They will want to get Litva, Latvia, Estonia, maybe Poland, why not? Bulgaria, Czechia,
and you never know. そう、ご質問したのは、平和を取り戻すために何が必要かってことをお聞きしました。そしたら、今でも本当に世界中から支援をしてもらっている、そのことに非常に感謝をしているけれど、でも状況は非常に切迫していると言われているんですね。で、今は、もう、そのガソリンがないっていうことを言いましたけど、それだけじゃなくて、食料、塩さえも今本当に手に入らなくなってきています。で、そのような状況なので、世界の支援っていうものを本当に必要としています。で、妥協をするということは、実は今は危険だというふうに考えています。というのは、妥協して一時、戦争を停止するということができても、またすぐに戻ってくる。その2014年の経験がありますから、また戻ってくるというふうにしか感じられない。で、またこの侵略っていうのが、近隣諸国にも及ぶのではないかという懸念がどうしても払拭できないということがありますので、その今、ウクライナの皆さんとしては、世界がつながって、支援をしてもらうということが、平和を取り戻すのには必要じゃないかというふうに考えています。So thank you very much, Lilia. Even though you had a very hard time, and it's really, really important for us to know what you experience and what you think. So it's really important to share. And so I really want to see you in the near future, especially if the war is over, it's perfect. But still, I want to see you in the near future. Okay, me too. Thank you very much. Okay, thank you. Yeah. で、これ、ちょっとお時間が過ぎましたが、これで今日の、対談を終わりたいと思います。で、リリアさんから国際的につながって支援をぜひということをお話しいただきましたが、後ほど今時間もございませんし、皆さんには、この、ストークファミリースクールと話の中にも出てました、卒業生がやっているフリードムという、フリースクールがやっている支援の拠点をやってらっしゃるんですが、そこへの市民から市民への寄付をお送りしたいという活動をしてますので、そちらの支援先もメールでお伝えしますので、よろしかったらぜひご協力をお願いします。それでは今晩遅くまでお付き合いいただき、どうもありがとうございました。Thank you for joining us, Lilia. Thank you very much. Thank you. Goodbye. では失礼します。Bye. Bye. That's it.
衝撃だったな。やっぱり戦争で大変な目に遭ってるから、ロシアの人たちに対しては、やっぱり